Ja jestem ciuchcia parowa, paruje we mnie woda. Bym ruszyła przed siebie, musisz wodę zagotować. Ładujesz do mnie węgiel i dobrze go rozgrzewasz. Ciepełko grzeje wodę i woda się podgrzewa. Spójrz, jak gorąca woda zaczyna parować. Gdy kłęby pary wpadną w tłok, ten zaczyna pracować. W prawo i w lewo tłok nabiera tempa. Napędza moje koła i powoli się rozpędzam. Śmiga lokomotywa, sunie przed siebie. Przed nią tory, za nią sznur wagonów jedzie. Z komina bucha dym, silnik głośno pracuje. Gdy się ciuchcia zmęczy, odpocznie na peronie. Jedzie pociąg, parą napędzany. Z przodu jest parowóz, a z tyłu wagony. Gdy parowóz poczuje zmęczenie, zwalnia, by sobie odsapnąć na peronie. No to co? Pora jechać dalej. Ruszam przed siebie. Tuż po krótkiej przerwie znowu chwilki potrzebuję, nim na dobre się rozpędzę. Węgiel gorący, dym z komina bucha, para bardzo głośno syczy, coraz szybciej się poruszam. Wkoło zielono, pola, łąki, lasy, błękitne niebo, słonko mocno praży. I nagle ciemność, wjeżdżam do tunelu. Nie boję się, zapalam światła, gnam prosto do celu. Śmiga lokomotywa, sunie przed siebie. Przed nią tory, za nią sznur wagonów jedzie. Z komina bucha dym, silnik głośno pracuje. Gdy się ciuchcia zmęczy, odpocznie na peronie. Jadę dalej, śnieg zaczyna sypać. Coraz chłodniej, lodowaty wiatr się zrywa. Mimo zimna, czuję się wspaniale. Ogrzewa mnie cieplutki węgiel rozpalany stale. Za przełęczą wyłania się most. Powolutku pokonuję go. I wtem tory zakręcają ostro w dół. Rozpędzam się pod mostem, śmigam, nic mnie nie zatrzyma. Śmiga lokomotywa, sunie przed siebie. Przed nią tory, za nią sznur wagonów jedzie. Z komina bucha dym, silnik głośno pracuje. Gdy się ciuchcia zmęczy, odpocznie na peronie. Jedzie pociąg, parą napędzany. Z przodu jest parowóz, a z tyłu wagony. Gdy parowóz poczuje zmęczenie, zwalnia, by sobie odsapnąć na peronie. Hej, parowa! O, cześć! A kim ty jesteś? Ja jestem lokomotywa elektryczna! Ale ty jesteś szybka. Jak to możliwe? Opowiem o tym w innej piosence. Teraz się śpieszę. O, w końcu peron. Jestem już bardzo zmęczony.